E intanto Cristian Sperandio si prende la vittoria di questa terza e ultima batteria junior maschi, 56,92, Vascilotto 57,39.